От ыйын төрдүс, тохсус күннэригэр Уус Алдан улууһугар Бороҕон нэһилиэгэр, точнее Бороҕон буолбакка хас да нэһилиэктэринэн буолуохтаах. Онно бэлэмнэнии Сунтаар улууһуттан эрдэттэн оттон бу спортивнай оонньуулар буоллаҕына түөрт сыл буола-буола буолаллар. Инньэ гынан буолан оттон хас спортивнай оонньуу сэттис оонньуу бүппүтүн кэннэ уже бэлэмнэниибит баран киирэн барбыта. Хас манна уопсайынан буолла көрүҥнэрбит олимпийскай көрүҥнэр диэн. Сорох көрүҥнэрбит гиирэҥин олимпийскай көрүҥнэр киирбиттэр уонна бу уратыта диэн быйылгы оонньуулар буоллаҕына уратыта диэн атын көрүҥнэр киирбиттэр. Ол аата баскетболга буоллаҕына стритбол диэн үстэ үс оонньуу киирбитэ уонна буоллаҕына ГУДО спортивнай оонньуулара диэн итиннэ эбиллэн биэрбитэ. Уонна уруккунан буоллаҕына хаалбыта, ол хаалбыта диэн буоллаҕына көҥүл тустуу, шахмат, гиревой спорт, шашки, бокса, волейбол, мини-футбол, фитнес-аэробика, Онтон настольный теннис, полевой ытыы, көҥүл тустуу. Итиннэ көҥүл тустууга уларыйыыта диэн эмиэ кыргыттарга эмиэ үс ыйааһыҥҥа эбиллэн биэрбитэ. Онтон чэпчэки атлетика уонна буоллаҕына адаптивный спорт эмиэ чэпчэки атлетика итиннэ эмиэ хастаан дистанциялардаах, көрүҥнэрдээх оннук эбиллэн биэрбиттэрэ. Биэбэлэннибит диэн путевка хаамай бу оонньууларга буолла путевка ылан төһөннөн элбэх путевка ылан көҥүл ылан анараа кыттабыт финальнай чааһыгар соччоннон биһи буоллаҕына результаппытыгар тэбэн биэриэхтээх. Инньэ гынан буолан көҥүл тустууга холобура тоҕус зачеттан буолан аҕыс зачет биир эрэ ыйааһыҥҥа 65 ыйааһыҥҥа ылбакка олоробут уонна барытыгар ылан итиннэ көҥүл тустууга кыттыыны ылыахтаахпыт. Шахмакка хамаатынай бары эмиэ путевка ылбыттара. Гиревой спорка буолан биир путевкалаахпыт. Дуомакка эмиэ путевка ылбыттара, боксаҕа эмиэ буолан аҕыс зачеттан хэттэн ылбыттара уонна волейболга буола кыргыттарбыт ылан олороллор. Фитнес аэробика ылбыппыт, настольнай теннискэ ылбыппыт, полевой ытыыга ылбыппыт уонна буоллаҕына көҥүл тустууга, көҥүл тустууга дьахталлар тустуулара диэн буоллаҕына итиннэ үс кыыспыт быһа барыахтаахтара. Билигин буоллаҕына туох хаалла? Чэпчэки атлетика бу күннэргэ уже өйүүҥҥэттэн хаҕаланан киирэн барыахтаах, уездка бардылар. Ону таһынан буоллаҕына баскетбол, отон стритбол диэн сөпкө үстэ үс итиннэ буоллаҕына эмиэ бу күннэргэ барыахтаахтар уонна стендовай ытыы уонна адаптивнай спортпут итиннэ бэлэмнэнэ сылдьаллар уонна бу июньҥа буоларга итиннэ путевка былдьааһыҥҥа барыахтаахтар. Онтон урут путевка ылбыт туох сорох көрүҥнэргэ 16, сорох көрүҥнэргэ 10, сорох игровойдарга аҕыс хамаанда эҥин эрэ ылаллар уонна баран ити финальнай чаастарыгар кытталлар. Ото биһи бэлэмнэниибит диэн куһаҕана суох диэн этиэххэ наада. Баар витаминизация буоллун, сбордар буоллуннар, выездтар буоллуннар барытын үбүн-харчытын сборнайдарга, федерацияларга оттон көрөттөөн олоробут. Онтон билигин хаамай да оттон биир балтараа ый курдук хаалла. Ыйтан ордук. Онно буоллаан оттон сбордарбыт усиленный учебный мероприятиелар аҕалыныахтаахтар. Ону иккиһиринэн ыытарбыт буола сорохторбут өссө соҕуруу баран сылдьаллар. Ото биирдиилээн ити улахан спортсменнарбыт. Ол курдук холобура тустууга, легкой атлетикаҕа, Уонна хаамыыга, уонна хаамыы баар спортивнай ходьба. Олор эмиэ ити кыттыахтаахтар. Оттон туох диэн этиэхпиний биһиэттэн бу спортивнай оонньууларга хаамыы үчүгэй көрдөрүүбүт алтыс миэстэ буола сылдьыбыппыт. Билигин оттон буолла биһиэхэ ыал хадаача турар Анатолий Васильевичтан команда биэрбит олох үс иһигэр киирэр гына кыттыахтаахпыт. Ото уларыйыыта диэн бу командалар группаҕа уларыйбыттара, группабыт иһигэр үс иһигэр киирээ диэн биһиэхэ хаамай туох командаларбыт конкурентноспособнай диэххэ дуу, оннук командаларбыт туохтар бааллар Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас бастакы группаҕа баран биэрбитэ. Ону таһынан Уус Алданнарын бэйэлэрэ буолар иһигэр бэлэмнэрэ үрдээх путевкаларын эмиэ бары ылан иһэллэр. Намнар үчүгэйдэр, Аммалар үчүгэйдэр, тоҕолору кытта киирсиэхтээхпит уонна оттон атын да туохтар эмиэ бэлэмнэрэ үрдээх уонна ол биһиэхэ биир туохпут диэн оттон бэлэмнэниибитигэр уонна барарбытыгар ыарахан дуу диэххэ сөп оттон ыарахан диэбиттэрэ урутурукка түөрэн бүтэрээри ыраах ытар буоламмыт итиннэ маалан ночооттоохпут аҕыйах киһини путевкабыт дьаһааҥҥа илдьэ барааччыбыт инньэ гынан буоллаҕына били бастакы эрэ нүөмэрдэр барар буолбут буолан итиннэ путевкабыт маала аҕыйаан тахсааччы. Тоҕо диэтэххэ манна расхода тыһыынча километр барарга итиннэ үрдээх расходтаах. Питаниета, размещениета буоллун, ол иһин итиннэ ночооттоох үксүн буоллаан иһити өттүгэр хайыытабыт. А так спортсменнарга формаларын, туохтарын уже Анатолий Васильевич этиитинэн уонна хадаанньатынан уже барытын бэлэмнэнэн уонна бу туох ааспыт ыйга баран Анатолий Васильевич, Николай Егорович буолан баран Гаврил Михайлович буолан баран Уус Алдаҥҥа бараммыт итиннэ түөр иһирбитин баран эрдэттэн кэпсэтэн спортсменнар аһыыр түөр иһирдэрин кэпсэтэн кэлбиппит оттон үрдээх үчүгэй иһиргэттэн кэпсэтии барда диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, оскуолаларыгар, бастакы оскуолаларыгар уонна хыантыр уонна барыта доступно атыылаһар диэн спортсменнар күрэхтэһиэхтэринэ. Инньэ гынан олох хыантырга улуус баһылыктара кэпсэтэннэр хыантырга кэпсэтитинэ уже занимайдаан миэстэбит баар диэн этиэххэ наада. Ону таһынан бу ыарыыга буоллаҕына эмиэ буоларын курдук ыарыыбытын биир тохтообокко турар. Инньэ гынан Ыарыыбытын QR-код эмиэ вакцина ылбыттар, полностью ылбыттар бараллар, спортсменнар кыттын кытталлар, онтон QR-кодтаахтан делегация эмиэ барбыт эмиэ барыта вакциналаах буолуохтаах диэн. Уонна оттон ааска Манчаары оонньуутун курдук эмиэ ГТО бары туттаран барбыт буолуохтаахтар спортсменнар диэн. Пока итинник.